To je kokot. Čierny jak noc, ty ježíš, vyjebanec. O nič, to sa neboja s tým chodil, piče. Čo, počkaj, on je last? Áno. Áno. Tak to som kokot. Obengo z lavičku. Ježiš, on keď ma zabije! Chlap, no počkaj, tak toto timeout než pozbieram všetky písmenka. Ten timeout už. Čo si urobil za onu, ty kokot? Písmenka minus. Chlap, Hrnček, pozor. Hrnček, či tam tancoval hrnček jak Cuphead.